dhâri wali kutubèpon Allah, anèka ghân 10 taonan. Sè nambhâi atè bârâmpa taon? 10 taon. Nambhâi lèsan? Nambhâi napso? 10 taon. Kaulâ bân empèyan bârâmpa taon? Sè nambhâi poro. Sè tambhâi mon poro. Mon kè' cèthak, kè' tabu' nèka sè tambhâi. Mon rèng kono enten, mon nga' ghânèka ètorot. Polana ghânèka matadâ' dhusa. Polana ghânèka masemma' ka Allah, ètorot. Ta' cang-ghâncang sè nambhâ'âna. Sè ceppet ètambhâi mon rosaka atè. Dhuli, adu, adu, adu. Ma' ojub ko' kana', dâ' remma carana ètambhâi, Pa', dâ' mesti ta' ojub. Sakejjhâ'-sakejjhâ' jhubâ' sangkaan, adu, adu, dhuli tambhâi aè. Arè panyakèt, panyakèt amal, lobâr tang amal mon ècapo'. Enga' arè. Teppa'na abâ' nèko korang yakin ka Allah, adu, arè panyakèt, asal ètambhâi. Anèka mon rèng kono dhuli ètambhâi mon panyakè'na, mon panyakè'na bhâdhân ta' patè dhuli ètambhâ. Sabhâligghâ kaulâ bân sampèyan nyello cèthak sakonè' dhuli ètambhâ, ghi. Nah. Mon ghun polana lèsan nyam-ngaranyam, torot terrossaghi. Ayo, terros, terros. Nèka mon ghun lèsan sè ècapo' panyakèt, panyakèt ca' ngoca'èn orèng, ca' ngajhâ'èn, ca' napa dul-mamadul, panyakè'na lèsan sè aropa pètèna bân samacem nèka, soro terros, terros. Ta' lem ètambhâi enten. Napso, ngala' sakencengnga dhibi' napso nèka. Ètorot, ta' ètambhâi sakalè. Mon Abu Yazid nèka sè nambhâi atè 10 taon, mon ghulâ bân sampèyan bhendhâna nèka 100 taon sè nambhâi. Polana panyakè'na atè dhi' ghulâ bân sampèyan bânnya'an bân panyakè'na atèna sèra? Abu Yazid rèng wali nèka. Ghulâ bân sampèyan napa? Wali ulang. Paraona alajâr. Pas polè nambhâi napso, dhâddhi tello'an nèka sè ètambhâi. Nèka ghân 10 taonan sè nambhâi. Berarti panyakè'na kakabbhi panèka, berrâ' kakabbhi nèka. Panyakè'na atè, panyakè'na lèsan, panyakè'na napso, nèka padâ berrâ'. Panèka kodhu èterapi sampè' 10 taon. Obatin 10 taon. Abo. Ternyata di antara tello' sè palèng malarat tambhân nèka sè kamma? Atè, malarat nambhâi atè nèka lakar. Malarat ongghu. Polana mon tambhân atè panèka ta' bisa ngangghuy bodrek. Èngghi. Mon tambhân atè nèka ta' bisa ngangghuy maddhu bân tellor. Èngghi. Sè bisa nambhâi atè panèka napa? Sè bisa nambhâi atè panèka, anèka namong majhekjhek ibadah. Dâ' remma atè sè tettep ibadah terros, maraddhep asor terros, maèna abâ' terros, tawakkal terros, dhâddhi, qanaah terros, zuhud terros, sabbhâr terros. Lah nèka kan napa nyamana? Nambhâi atè. Ghânèka tambhân atè nèka. Buru bisa jân sehat atèna nèka. Ta' bisa ngangghuy konyè', èngghi. Ta' bisa ngangghuy temulabâk, èngghi. Ta' bisa tenan. Mon sakè' atè, empèyan andi' panyakè' jhubâ' sangka. Empèyan andi' panyakè' nek-ngonek. Tèka pas ètambhâna tellor pa'-empa', pagghun, ngghi? Pagghun. Nèka polana tambhâna malarat. Alan. Ngèrèng Habib. Ahlan wa sahlan. Nèka Fadilatul Habib Husain Al-Jufri. Nèka jhughân bâdâ Habib Muhammad bin Umar bin Husain Al-Gadri. Jhughân bâdâ Habib Abdurrahman bin Semaid. Nèka manabi Habib Abdurrahman sareng Habib Muhammad nèka nyantrè è kanto, tapè ghânèka ghuru dân kaulâ. Kènto bâdâ jhughân ghuru dân kaulâ keluarga Pesantren Sidogiri, Mas Nawawi Thayyib. Dhâddhi mondhuk è kanto, tapè bânnè mon sè, napa nyamana, mon sè nyantrè ghi' pagghun kaulâ santrèna. Sabâb ghâlluwân kaulâ, ollèna èlmo nèka ollè dâri ghuru kaulâ. Èlmona kaulâ kabbhi nèka ollèna dâri ghuru, ollèna dâri Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mopa bâdâ tapotran ghuruna neng kanto. Èngghi bânnè entar nyarè èlmo dâri kaulâ. Palèng kowat ghânèka ghun entar ngonè'è nyamana, jhâ' èlmona kaulâ dâri beliau-beliau nèka la. Ke atas, anu, ke Rifai. Nèka ahlan, bâdâ Kiai Rifai nèka dâri Tampojung. Sè palèng malarat jhât nambhâi atè. Atè mon teppa'na sombong, adhu, malarat tambhâna kènè. Fa hadhihi, maka dâning ka'dinto katerrangan, hadhihi panèka katerrangan sè agung, sè sangat penting panèka. Bahwa kita panèka parlo nèro dâ' ka Syekh Abu Yazid Al-Bastami kaangghuy nambhâi sè tello'an panèka. Bân ta' cokop sakejjhâ' bhunten. Nambhâi atè nèka parlo bâkto sè abit. Ghânèka bhâi kadhâng ta' lem ras-bârâs, dan sampè' matè orèngnga panyakè'na ta' bârâs. Orèngnga sampè' matè. Èghibâ matè kadhâng. Na'udzu. Tsumma alaika, maka karèna teppa'na sampèyan, teppa'na attas teppa'na sampèyan bil ihtimami, kalabân aghâtèyaghi bil khisali, kalabân bânnya'-bânnya' parkara al arba'i sè empa'. Allati èngghi parkara sè empa', dzakarna sè notor bhâdhân kaulâ ha dâ' ka al khisalil arba'. Anèka bâdâ beberapa parkara sè sangat penting, nèka parlo èghâtèyaghi panèka, parlo èparhatèyaghi panèka. Onèng sè tello'an, sè pa'-empa' nèka. Sè pa'-empa' nèka marè èsebbhut nyatana sareng Imam Ghazali ampon sarè èsebbhut. Napa'an nèka? Minal amali, nyatana dâri ngen-ngangen lanjhângnga, ngen-ngangen lanjhângnga odi' neng è dhunnya. Seakan-akan odi' neng è dhunnya panèka bhâkal ghi' lebbi dâri sataon aghi', sabulân aghi', bahkan ètèmbhâng bân 5 taon aghi' akaton ghi' dâremma. Ghi' lèbâdhâ katon, nèka nyamana tulul amal, hamzah. Mon tulul amal bhâghus, mon ain. Ain nèka bhâghus, lanjhâng kalakowan bhâghus. Tapè mon tulul amal, nèka ghun lanjhângnga, napa nyamana? Lanjhângnga ngen-angen, ghun ngen-angen sè rajâ. Pon, nèka partama. Wal ajalatu, atabâ wal ujalatu, atabâ wal ajalatu. Bân kesusu fil umuri, è dâlem bânnya'-bânnya' urusan. Anèka parlo diperhatiyaghi nèka. Napa ongghun nèka? Nèka panyakè' kesusu. Kaulâ bân sampèyan andi' panyakè' napa? Kesusu. Mon teppa'na alako kabhâghusân, kesusu sè marèya ghi. Bhendherna, ma'lè jân abit, ta' terro dhuli marè, kan sanèka? Ma'lè jân abit, ma'lè jân bânnya' ollè bhendherna, iyâ kan? Tapè kan ten, buh, bilâ sè marèya? Bilâ sè marèya? Bilâ sè marèya malolo? Kesusu. Sè soghi jân kesusuwân polè, ghi. Mon ghun empèyan nèka ghun terro ollèya rejekkè, insyaallah ta' sampè' tor-ngantor, enten. Tapè mon la kesusu, nèka popo èantor nèka. Dâ' remma carana engko' sè bisa dhuli soghi. Mon ghun atanè, buh, ta' ghi soghi. Adhâghâng ta' ghi soghi. Dâ' remma sè cepet soghi, Pak. Èngghi, Pak, makalowar dhin tatangghân ghânè. Kassa' terlalu kesusu. Tèghâl ta' anapa atanè adhâghâng ngala' saollèna. Ta' ollè ta' anapa, ollè alhamdulillah, èngghi. Èngghi. Mon enga' nèka sampèyan soghi, pon. Soghi ghi' ta' andi' arta, sampèyan la soghi kaadâ'. Marèna, jhâ' rèng tekka rogi nyaman nang-tennang. Ta' sossa. Apa jhâ' ghun rogi 5.000 èkowa? Sèng bhândhân jhâ' ghun 10.000 bi' kabbhina. Rogi 5.000. Rogi saparo dâri arta kakaja'anna nèka. Nang-tennang sampèyan. Mon sampèyan nèka pasanan lebur ka dhunnya, andi' pèssè 10 juta. Èlang saparo. Ghâridhu ta' ghâridhu? Abbhu, pangomoman ka bârâ' ka tèmor nèka, maso' ka medsos. Mè' nemmowaghi pèssè 5 juta, yâ. Di kesusu termasuk panyakè' jhughân. Polè sè nomer tello', wal hasadi, bân iri dengki. Nomer empa', wal kibri, bân sombong. Wa innama khassasna, bân angèng parcomana nantowaghi bhâdhân kaulâ. Ca'èpon Imam Al-Ghazali, hadhil arba'ata, dâ' ka'dinto samacem empa' napa'an? Sè nomer empa', amal, tulul amal. Nomer duwâ', nomer tello', iri, nomer empa', ma' ghun nèka malolo sè èsebbhut jhâ' bânnya' kajhubâ'ân, èngghi. Nyakè'en orèng alèm, khosotan halè tanto. Dhâddhi, mon panyakè'-panyakè' sè laèn, orèng alèm ta' patè bâdâ, ma'. Èngghi, panyakè' lebur ka dhunnya ta' patè bâdâ sè arèna. Orèng alèm. Panyakè', napa nyamana, ta' ridho ka parèng Allah Ta'ala, enten. Orèng alèm rang-rang ta' bisa, ten. Malarat, malarat sè pas andi' panyakè' nga' ghânèka. Pas panyakè' ingkar kanè'matan, ta' kèra mon orèng alèm. Atabâ pola mè' su'udzon, malarat rèng alèm sè su'udzon. Kèng mon sè pa'-empa' nèka tekka' rèng alèm ècapo' sakalè. Rèng alèm ècapo' mon sè pa'-empa' nèka. Adhu, nèka. Napa'an? Tulul amal. Èngghi kan? Pasanan kesusu. Nomer tello', iri. Èngghi? Iri rèng alèm nèka, ma'. Bâdâ rèng alèm sè nèka. Jhât panyakè'en rèng alèm nèka. Sombong polè kan. Wah, engko' kèyaè. Sih, engko' pas ta' èkoca' kèyaè dâpa' ka dâssa'. Molè ko' can. Bâh. Jhâ' engko' bâ'na, ko'. Oh. Anèka pompo bâdâ, pompo bâdâ rèng alèm nèka. Polana ta' èhormat, poh, adâ' patè panèkan. Engko' entar ka dâ'essa. Pas sè laèn èciom tanangnga, pas engko' enjâ' mara, ko'. Dâri Yaman dâteng. Dâri Yaman dâteng, wo, èkoloskos tanangnga. Polana Habib, ca'na Habib, ca'na. Engko' ta' èken-rèken jâ', yâ. Si, arowa panyakè'na rèng alèm. Sombong lakaran rèng alèm. Adhu. Makana bân Imam Ghazali èsebbhut secara khusus sè pa'-empa' nèka jhât. Nèka jhât panyakè'na rèng alèm. Panyakè'na orèng, ulama. Èngghi, panyakè'na ulama. "Idh hiya ta'tari sa'iron nasi." Karana dhinèng sè pa'-empa' ta'tari. Panèka menimpa èngghi sè pa'-empa' nèka sa'iron nasi, dâ' ka sakabbhiyânna manossa omoman hal omom, wal qurra'a, bân dâ' ka orèng-orèng alèm khususan hal khusus. Nah, artèna nèka, orèng awam ècapo' kèya panyakè' sè pa'-empa', orèng alèm padâ ècapo' mon sè pa'-empa' nèka. Èngghi, mon sè laèn pa'-empa' nèka biyasana ghun orèng awam malolo. Mon sè laèn empa', orèng awam. Mon sè pa'-empa' ghânèka orèng awam. Orèng ulama padâ ècapo' mon panyakè' sè pa'-empa' ghânèka. Kecuali orèng-orèng sè ollè taufik bân hidayana Allah. Fatakunu, maka bâdâ ponapa sè pa'-empa' nèka. Aqbaha wa asyna'a. Panèka lebbi jhubâ' sè pa'-empa' nèka. Wa asyna'a, bân teggessa lebbi jhubâ', lebbi rosak. Dhâddhi sè pa'-empa' nèka polana bisa sampè' ngenna' menimpa dâ' ka rèng alèm sekalipun, berarti sè pa'-empa' panèka la-kala palèng jhubâ'ân panyakè'na atè. Taro halè nèngalè sampèyan ar-rajula dâ' ka orèng lakè' al-qari'a sè maosan kètab atau sè maosan Al-Qur'an. Sè maosan Al-Qur'an, maosan kètab, rèng alèm, nah. Yutawwilu, yutawwilu halè malanjhâng pasèra ar-rajul al-qari al-amala dâ' ka ngen-ngangen, dâ' ka ngen-angen. Wa ya'udduhu niyata khairin, bân nganggep pasèra al-qari hu dâ' ka amal niyata khairin, dâ' ka niyat kabhâghusân. Fayuqi'u, maka pasenan nèbâ'âghi, menjerumuskan ponapa amal, hu dâ' ka al-qari, menjerumuskan fil kasali, è dâlem kasengka'an, wat tawani, bân nonda-nonda, fil amali, è dâlem amal. Nèka ghi, ghârâ-ghârâ orèng panèka tulul amal lanjhâng arebbhân, ko' Dumalem entara anu ghi'an, engko' ghi' aumroh taon dâteng ko', hajji taon dâteng. Nèka kan berarti ngen-ngangen ghi' odi' sampè' ka taon dâteng ghi. Nah? Èncan dhibi'in ya'udduhu niyata khairin, èsangka niyat bhâghus. Padahal bânnè niyat bhâghus, tapè tulul amal ghi' lanjhâng arep, lanjhâng ngen-angen. Dhâddhi lagghu'-lagghu' engko' taon dâteng rèya, insyaallah, mon èidinè bân Allah, mon ta' matè, mon ta' stroke, mon ta' jân-ajânan bân samacemma kan ghi-, ghi. Nah, èngghi, mon ta' èambâ' orèng, kan sanèka kan? Mon bâdâ sè èghâbâyâ pelunasan, kan sanèka kèya. Nah, dhâddhi ghânèka abâ'na nganggep niyat bhâghus, Akhèrra ghârâ-ghârâ nèka pas sengka sè alako, jhâ' rèng ko' ghi' abit jhâ' mola kan. Ghi' taon dâteng ko' ghi' odi' jhâ' mola kan. Bahkan 2 taon aghi' ghi' odi'. Akhèr pas sengka, pas berrâ' sè alako kabhâghusân. Coba orèng engko' tako' mè' matè marèna, bhâjheng ta' bhâjheng ibadah? Oh, bhâjheng. Coba sampèyan nèka naè' kapal terbang, ghi? Pas kapal terbang nèka matè, pas messinna nèng attas. Brung, dâpa' nèka. Para' dâpa'a ka napa? Sampè' para' dâpa'a ka tana, kèng parèngè salamet sampèyan. È bâkto ghânèka sampèyan panèka ra-kèra bhâjheng ta' bhâjheng sadikkèr sampèyan? Dâri bhâjheng ghi' ta' marè maca ayat kursi, maca surat Ikhlas. Surat Ikhlas ghi' ta' marè, maca Fatihah. Fatihah ghi' ta' marè, maca tahiyat. Èbâca kakabbhi. Dârina osa dhuliyân nèko, adhu, ma' ta' mandhi. Maca ayat kursi, la, maca Fatihah, ma' ta' mandhi, polong surat Ikhlas. Adhu, ampon. Jhâ' sakèng kaulâ bân sampèyan nèka apa ngrasa matèya marèna, bo syahadat. Èngghi napa èngghi? Jhâ' rèng ghi' abit sè matè, wa, adâ' ta' patè syahadat, dhân, èngghi. Ta' patè la ilaha illallah. Lako ngarèna, ngarèna. Nèka dhâddhi, abâ' nèka anapa ma' lako sengka sè alako ibadah? Pertanyaan, jawab. Polana lanjhâng arep. Anapa ma' lako dâ-nondâ bâkto sè alako bhâghus, dinah ko' ta' entar satèya taon, bulân dâteng ko' sè mangkat sè entarè kowa? Anapa polana? Jawab, polana tolol amal. Nèka jawabna. 100 untuk rego A. Adhu, nèka sè pasanan. Dhâddhi abâ' sengka. Coba mon jhâ' kal matè marèna, la ètemmo jhâ' matè marèna, la bâdâ malaèkat entar ka sampèyan, malaèkat maot. Bâ'ân jhâ' ta' osa marèna. Nèka dhâddhi kasusu justru nèka mapeggâ' abâ' dâri dâpa' ka tojjhuwân, kasusu nèka. Mon ghun santa' asalkan atè ta' kasusu nèka ta' sarabughân, tan ghi' tè-ngatè, kan, kan? Ta' kasusu kèng santa', kan? Tè-ngatè biyasana konsentrasi. Tapè mon kasusu, nèka jhâ' ta' tè-ngatè, tan. Mon pas bâdâ orèng nyebbrang, pas ghighiri, ma' nyebbrang bân, ètemmo jhâ' lengko' lèbât è kowa. Sè kan bâ ghun kadhibi'ân. Au fi ijabati du'ain, bâdâ polè kasusu è dâlem nyambhâdhâna, sambhâdhâna du'a sholihin sè bhâghus. Fayuhramu min dzalika, maka èalèngè pasèra qori nèka min dzalika dâri ka'dissa' ijabatud du'a. Dhâng-kadhâng orèng nèka kasusu, bilâ sè ènyanu bân Pangèran, bilâ sè èkèrèm bân Pangèran, bilâ sè èpatekka hajhât bân Pangèran. Kasusu, ta' rèng polana kasusu bân Allah Ta'ala, ta' dhuli berri'. Ah, kasusu ghâllu torot jârèya bhâi kowa. Ambu jhâ' kasusu ghi. Orèng dhâng-kadhâng ta' ghellem soghi, polana kasusu ghâllu sè kasoghiyâ. Jhâ' su-kasusu sampèyan. Sè sakèra'an ghi, sè èkaterrowèn sampèyan nèka, nèka lebbi sakonè' ètèmbhâng sè èparèngaghi Allah. Sanèka, lho. Sampèyan nyatana mon pangaterrona ghun, ghân jhuko' tèmpè, kèng pas èberri'in jhuko' ajâm, nyo, lho sanèka ghi. Nah, èberri' jhuko' ajâm, padahal pangaterrona ghun ghân tèmpè, kan? Anèka nyamana bânnya'an sè dâri Pangèran, ètèmbhâng bân ngen-angenna sampèyan. Jhâ' su-kasusu ka sè soghiyâ, kadhâng orèng nèka èpaburung sè soghiyâ ghârâ-ghârâ kasusu. Mon rèng kasusu sè soghiyâ nèka. Andi' pèssè, engko' rèya pèssè sakonè', engko' ghun bisana, iyâ, nangghâ' kèndhuy engko'. Èdherraghi pasanan. Arè engko' hasèlla bân arè rèya sampè' 20.000. 20.000. Tapè mon bân arè, bân arè, bân arè engko' rèya ma'lè dhuli soghi, engko' ambuwâghi kadhâ' kèndhuy rèya. Engko' adhâghâng jhuko' ajâm. Dhâddhi mon jhuko' ajâm arèya bân arè bisa hasèl 25.000 engko' rèya. Terros marè jârèya engko' dhâr bânnya'-bânnya' 25.000, 25.000, 25.000, sampè' sabulân bârâmpa la? Kalè 30 jârèya ko'. Dhâggi' engko' ra bisa nèngghâ' embi'. Embi' rè bân sèngko' pas èbudhu'-budhu', pas èkadhâghâng polè, èbudhu', èpadhâghâng. Buh, dhâggi' bisa ollè sapè. Sapèna dhâggi' bân sèngko' pas èkabelli mobil bân sèngko'. Nyaman ko' pas nompa' mobil, can. Mon ghun pèssè nga' rèya bân kèndhuy, ghâbây apa kèndhuy? Pètarjâ kèndhuy, ya, Ma'. Padahal ghun ngen-angen sè dâpa', yan. Paparèng bi' Allah Ta'ala ghi' ta' dâpa', ngen-angen la dâpa' ka mobil, ghi kan? Nah, nèka sè dhâng-kadhâng terjadi ka ghulâ bân sampèyan nèka, ngen-angen bânnya'an. Mon orèng sè ta' kasoso kassa', bi' Pangèran èberri'in bânnya'an. Èberri'in bânnya'an, jhâ' ta' kasoso. Arèya cè' ghun ghân tempè rèya, la, berri' ko' sapè, kowa. Arèya pangaterrona cè' ghunaan, abân ta' kasoso sè dhâddhi soghi rèya, la, wah, dhâddhi pasoghi. Èpasanèka bân Pangèran. Mon orèng nèka adu'a, jhâ' su-kasoso, ghi. Buh, bilâ sè èparèng bân Pangèran? Dhigghâl la adu'a, sanèka urusan paparèng Allah. Bân Allah Ta'ala mon sè kasoso, palambatan jârèya, kowa. Arèya kasoso ghâllu rèya, torot. Torot jhâ' kèn-rèken kadâ' jârèya malaèkat, kowa. Arèya sè ta' kasoso rèya. Arèya ta' kasoso rèya, jhât molaè sabbhân jârèya ongghun mon sè adu'a, kèng ta' kasoso orèng. Dhuli berri'. Nèka carana Pangèran nga' nèka. Bâ' onènga Pangèran jhâ' kasoso bân ta' kasoso nèka? Onèng. Mon jhât onèng torè, ghulâ bân sampèyan nèka ta' osa su-kasoso, Allah Maha Onèng. Mon sè kasoso, mala èparlambat. Mon sè ta' kasoso, mala èparceppat bân Allah. Adu'a, jhâ' kasoso sè ètarèma'a. Nah, ijabati du'a fi, sorry, fa yuhramu min dzalika, ternyata justru ta' èsambhâdhânin bân Allah. Polana kasoso sè èsambhâdhânin, sè èsambhâdhâna padâ bân orèng entar ka sampèyan, entar ka sampèyan, entar ta-mènta ka sampèyan. Ah, torè dhuliyân, molaè dhuli berri' pèssèna, dhuliyân, dhuliyân, nèka, yan. Ah, apa jhâ' ghun mènta orèng ma' su-kasoso ghâllu, dhigghâl pon kassa', ta' osa ta-mènta ka, kan sanèka kan, ghi? Èngghi, embiyan ta' dhuli berri', burung sè berri'a, napa polana kasoso ghâl? Ah, jhâ' rèng embiyan ghi' entar mètonga pèssè, ghi' nyarè bâghenna' aberri'na 50.000, kèng ghi' korang 5.000 èsarè, èsarè, bâ, dhuliyân, Bu, èkowa. Jadi budi, "Oh, adâ', Pa', ta' ghenna', Pa'," èkowa bân embiyan. Burung sè èsambhâdhâna, dâ' nèka ghi ka Pangèran. "Wa fid du'a'i ala ahadin bisu'in." Bân kasoso polè è dâlem adu'a ala ahadin malarat, berrâ', bahaya attas sèttong orèng, bisu'in, du'a kalabân jhubâ'. Akhèr karana kasoso sè adu'a kalabân jhubâ', bâdâ orèng la nyala sakonè' mandhâr calaka. Bâdâ orèng sala sakonè' mandhâr pas dhuli matè. Wuh, ma' cè' jhâuna sakalè. Ghun sala sakonè' pojhâna dhâr dhuliyâ, napa mandhâr ècapo' budhun? Kan pendhenan, èngghi kan? Buh, ma' takerjhân engko' bân mandhâr ècapo' budhun bâ'na. Kan nè'-kènè' ghun kan? Mandhâr pas ghâtellânna. Anèka entar pas langsung ka matè. Mandhâr dhuli matè wae kan. Gara-gara nèka akhèr bânnya' orèng nèka kasta fayandamu, maka pas kasta pasèra orèng min dzalika attas du'a kajhubâ'ân. Ternyata èken-rèken dhâng-kadhâng pas teppa' kabisân dhâggi' kan. Ta' ollè bârâmpa taon, ana'na ta' nèng bujâ' sè abinèya, ana'na sè matè ghânèka. Ta' nèng bujâ', ternyata teppa' kabisânna. Jhâ' sakèng ta' èdu'aaghi matè, jhâ' sakèng ta' matè orèng ghânèka. Kan nyaman abisanan, bâdâ bisan lagi kan? Nah, akhèr kasta du kastan bân sèngko'. Èdu'aaghi jhubâ', ya. Kama kadhi bhâreng dzakar sè notor. Sè ètotor, dzukira sè ètotor èngghi ma' an Nuhin di sini Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Anèka Nabi Nuh ka'ènto, ma'. Polana orèng ta' ghellem noro' oca', ta' ghellem noro' oca'. 900 taon abidhâ, 950 taon. Ta' dâpa' orèng 100 sè noro' nèka, ma'. Empèyan panèka omorra bârâmpa? Kan palèng ghân 60, ghi. Sè biyasa ghân 60. Empèyan ompamana Ngajhâk orèng, ngajhâk orèng 60 taon, ta' ghellem noro' orèng nèka. Empèyan nèka sengka pon sè ngajhâk polè. Èngghi napa èngghi? Empèyan nyampa kasusu nèka, Ma'. Kasusu. Jhâ' ghun bârâmpa, jhâ' ghun 60 taon empèyan nèka sè ngajhâk, sè ngajhâk. Nabbhi Nuh 950 taon sè ngajhâk ka kabhâghusân, orèng ta' endâ'. Èngghi. Sè endâ' ta' dâpa' orèng 100. Dhâddhi, mon ghulâ ngajhâk orèng laèn, orèng laèn ta' ghellem endâ', pagghun bhâi soro jhâ' la nyalan, pagghun la nyala. Soro jhâ' sanèka pagghun bhâi alako ompamana. Iyâ, jhâ' rèng ghun sakejjhâ'. Ètèmbhâng bân Nabbhi Nuh nèka ampon la nabbhi. Pas bânnè ghun 10 taon, 20 taon ka 60 taon. 950 taon. Nabbhi Nuh nèka ghi' kapanglo, model ghi' kasta kèya Nabbhi Nuh dhi-budhina. Kasta. Nabbhi Nuh, pas langsung madhâbu, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Innaka in tadharhum yudhillu 'ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara." Ghustè, poko'na rèng kapèrna pas patadâ'âghi kabbhi, Ghustè. Pas paghemmet, pas paghemmet. Tèngghâl abdhina tèka la pè-seppè. Ètèmbhâng bân mè-rammè kèng ghun parèng kapèr malolo. Sabâb kèng temmo rèng kapèr ètorot, Ghustè. Anèka ghun makasasar sè bâdâ nèka, Ghustè. Bân ghânèka tèka andi' ana' dhâggi', andi' ana' kapèr polè kènto, Ghustè. Mon jhât èkèra'an ghun kapèr polè, Ghustè. Tèngghâl mola patadâ' sakalè. Pakarè Islam malolo, Ghustè. Èsambhâdhâni bân Allah, pas èpamatè kabbhi sè bâdâna rèng kapèr, karè rèng Islam. Dhu, ma' karè sakonè' engko' bân bâ'na nèka, naè' kan. Dhi-budhina pas kasta, adhu, jhâ' sangè' èdu'aaghi laèn, bânnè pas èdu'aaghi matè kowa. Nèka Nabbhi Nuh saos ghi' ngarassa'aghi dâ' remma. Kasta mon su-kasusu adu'aaghi jhubâ' ka orèng laèn, napa polè ka rèng laèn sè padâ Islam. Anèka ka rèng kapèr ghi' ngarassa'aghi kasta. Sabâb napa? Ghi' pas seppè ghânèka jhâ' sadhunnya sampèyan pas ghun neng 90 orèng. Saalam dhunnya 90 orèng. Kan ta' lebur mon pè-seppè ghi. Nah, mon ghun 90 orèng nèka, sadhisa kantos sakacamatan nèka. Sakacamatan, bârâmpa kacamatan, sa-Madhurâ nèka angghep jhâ' molo ompamana 60 kacamatan. Sal kacamatan rèng sorang, sal kacamatan rèng kasorang. Lebur ghi. Ta' lebur, tan. Dâ' nèka kèya, orèng nèka adu'aaghi, jhâ' su-kasusu adu'aaghi jhubâ' kaangghuy orèng laèn. Malè ta' kasta. Wa tara, bân nèngalè sampèyan, hu, dâ' ka al-qari, dâ' ka syahs. Yahsudu, halè hasud. Pasèra halè hasud. Pasèra orèng, nudhara'ahu, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sapantarna èngghi rajul, rajul al-qari, ala ma atas paparèng, ata sè aparèng hum dâ' ka nudhara, Allahu pasèra Allah Ta'ala min fadlihi dâri kalambhâ'ânna Allah, hatta rubbama yablughu, sampè' tarkadhâng dâpa' minhu dâri orèng lakè' ghânèka, dzalika pan mèksa hasud, iri, mablagan dâ' ka tempat, tempat dâpa', tempat yahmilu, sè adorong, sè adorong èngghi hasud ghânèka, èngghi mablagh nèka hu dâ' ka orèng, ala qabaiha, atas bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân, wa fadhaiha, bân bânnya'-bânnya' pangatodusân otabâ panglowan-panglowan. Bânnya' panglowan-panglowan. La yaqdumu 'alaiha fasiqun, sè ta' nekkanè 'alaiha atas qabaih bân fadhaih, fasiqun, pasèra orèng fasik, wala fajirun, bân bhunten jhughân orèng sè dhârâka. Ah, bâdâ polè nèka ghi, ampon la orèng nèka ampon la napa nyamana ghi, ampon la rèng alèm sekalipun. Nèka dhâng-kadhâng hasud, iri, dâ' ka sasama rèng alèmma. Orèng sè soghi iri dâ' ka sasama rèng soghina. Sampè' dhâng-kadhâng dâri irina panèka, dâri irina, dâri dengghina, nèka sampè' adorong abâ' kaangghuy alako jhubâ' ka orèng laèn. Sampè' kajhubâ'ânna nèka alebbiyân bân kajhubâ'ânna orèng-orèng sè fasèk bân orèng-orèng sè dhârâka. Nèka bisa terjadi, ma'. Orèng alèm, ghi, alako kajhubâ'ân sara'an bân orèng sè fasèk, sara'an bân orèng sè dhârâka. Bisa terjadi nèka. Gara-gara napa? Gara-gara hasud. Padahal orèng fasèk saos ta' sampè' ngalakoaghi macem ghânèka. Orèng sè dhârâka saos ta' ngalakoaghi, tapè mon orèng alèm bisa sampè' terjadi nèka, gara-gara hasud, hasud. Coba, mon bâdâ orèng olama, bânnya' panotanèpon, bânnya' pangèkot-pangèkotta, misalnya. Anèka pas bâji', nah, ca'-ngoca'èn orèng sè rèng laèn, Èngghi napa èngghi? Tapè mon sè dhâggi' sè hasud panèka jhât orèng panotan, maka orèng sè noro' kabbhi, pas noro' bâji' kabbhi. Yang jadi korban bisa atosan orèng, bahkan bisa èbuwân orèng, bahkan bisa jutaan. Na'udzubillah. Nèka mompo pas ca'-ngoca'èn, aghâbây fitna lèbât è medsos. Mon lèbât neng medsos, bhâkal bânnya' orèng sè tao. Mon orèng nèka karaddhu ka orèng, bâh, ètoro' bân orèng sè bânnya'. Èngghi napa èngghi? Nèka masalah. Wa li hadzal ma'na, bân karna ka'dinto ma'na. Qala, adhâbu Sufyanu, pasèra Imam Sufyan Ats-Tsauri, sè bângsa Tsaur. Imam Sufyan Ats-Tsauri nèka madhâbu, rahimahullahu, "Ma akhafu ala dami," ta' kobâtèr sèngko', ala dami, bahaya atas dârâ sèngko', ta' bâtèr alokaèn sèngko', ta' bâtèr engko' rèya èpatè'èn bân orèng laèn, illal qurra'a, angèng bânnya'-bânnya' orèng sè ahli maos èlmo, sè ahli maos èlmo, maos Al-Qur'an, bân wal ulama, bân ulama. Engko' ta' kèra enjâ', ta' kèra bâdâ rèng matè'èn sèngko', jâ'. Ca'èpon sèra, Sufyan Ats-Tsauri, ta' kèra, jâ'. Ta' kèra sampè' bâdâ rèng matè'èn sèngko'. Ta' kobâtèr bâdâ bajingan-bajingan matè'èn ko', ta' kèra, ta' kèra. Sè èkobâtèrèn ghun, iyâ mon bâgiyân ulama-ulama rèng ko' kobâtèr matè'èn sèngko'. Mon ulama sè matè'èn. Maso' akal, ghi? Nah, akaton bhunten ghâllu. Kan sanèka, kan? Nèka kenyataannya, ma', sè nangkep ulama-ulama, habaib-habaib, sè nyoro ulama, ma'. Èngghi. Sè nyoro matè'èn-matè'èn polana ulama jhât lakaran sè dhâddhi dhâlângnga. Pas bâdâ orèng fasèk èangghuy, sanèka la, pas matè'èn ongghu, sanèka la. Dhâddhi orèng sè matè'èn ulama nèka, sè bânnya' nèka jhât padâ ulama'an, lèbât neng è pamarènta, lèbât neng orèng fasèk, lèbât orèng penjahat-penjahat, lèbât orèng bhighâlân-bhighâlân, ghâllu. Maso' akal, ghi? Èngghi. Sabâb napa? Orèng alèm ta' kèra iri dâ' ka orèng sè ta' alèm. Èngghi napa èngghi? Sè èkairi'in padâ rèng alèm masalana. Bhender? Anèka para jamaah. Oh, mon sanèka ngo' ta' alèm lagi. Bâbânnè nga' nèka, ma'. Nah, mon alèmma tettep bhâghus. Sè ta' bhâghus napana? Irina nèka la. Iri. Mon ta' iri, bâdâ kompol ma' matè'èn, can sapa? Kowa. Dhâddhi ta' parcajâ. Faqala, maka pas adhâbu Imam Sufyan Ats-Tsauri, "Ma ana qultuhu," tadâ' dhinèng ghulâ, qultu panèka ngoca' bhâdhân kaulâ, hu dâ' ka oca' ghânèka. Innama qala, angèng parcomana ngoca', hu dâ' ka pangoca' ghi' bhuru nèka Ibrahim pasèra Syekh Ibrahim An-Nakha'i, sè bângsa Nakha'i. Nèka bânnè oca'an ghulâ nèka, nèka dhâbuna Imam Ibrahim An-Nakha'i nèka. Bânnè ca'an ghulâ ghânèka. Nèka dhâbuna Ibrahim An-Nakha'i, ghuru dân kaulâ, sè lebbi alèm tèmbhâng bân kaulâ panèka. Ghânèka sè madhâbu, kowa. Dhâddhi nèka artèna sè adhâbu bânnè ghun setingkat Imam Sufyan Ats-Tsauri, di attasna polè. Sèra? Ibrahim An-Nakha'i. Dhâddhi dâ' remma pagghun bhendher nèka, kèng ghun kaulâ bân sampèyan kadhâng ta' patè paham laghi'. Coba mon sampèyan nèka andi', napa nyamana, andi' èlmo bânnya', èngghi kan? Andi' èlmo bânnya'. Anèka dhâng-kadhâng meddhâl pasennan, kan? Pameddhâl, meddhâl pèkkèran, engko' terro dhâddhi rèng rajâ bân samacemma. Nèka mompo pasennan iri ka orèng sè cè' la-kala pardu ka orèng kassa'. La, iri nga' nèka mompo pasennan sampè' ngalakonè kalakowan jhubâ', alebbiyân bân kajhubâ'ânna orèng-orèng fasèk. Orèng fasèk bi' ghi' tako', tapè mon olama bisa ta' tako' nèka. Bisa terjadi macem panèka. Qala adhâbu, pasèra Ibrahim An-Nakha'i. Qala. Wa an Atha'in, bân ècarèta'aghi sahabat dari Atha. Imam Atha, qala, hale adhâbu pasèra Imam Atha, qala li, adhâbu li dâ' ka kaulâ Ats-Tsauri, pasèra Imam Ats-Tsauri rahimahullahu, "Ihdharul qurra'a." Ngastètè dhimin kabbhi Al-Qur'an dâ' ka orèng-orèng alèm. "Wahdharu," bân tako'a dhimin kabbhi nè' dâ' ka sèngko', "ma'ahum," è dâlem sartana rèng alèm. Sènga' iyâ tè-ngatè dâ' rèng alèm. Tè-ngatè rèng engko' polè. Engko' polana èkoca' rèng alèm kèya. Orèng ngoca' alèm kèya ka engko'. Dhâddhi, patako' dâri bahayana sèngko' bân bahayana rèng alèm sè laèn. "Falau khalaftu awaddahum." Maka lamon abhidhâi kaulâ awaddahum, dâ' ka palèng èkacinta'anna al-qurra li dâ' ka kaulâ, fi rummanatin, è dâlem mas'alana dhâlima. Onèng dhâlima sampèyan? Andi' kan bhungkana dhâlima? Namen. Ghi mon ghi' ta' namen, namen manfaat ghi. Fa aqulu, maka ngoca' kaulâ, "Innaha," saongghuna dhâlima, "hulwatun," panèka manis. Wa yaqulu, bân ngoca' pasèra awadduhum li, orèng sè palèng èkacintaè bân kaulâ, bân olama sè palèng èkacintaè kaulâ nèka ngoca', "Innaha," saongghuna rummana, "hamidatun," panèka cèlo'. "Ma amintu," maka ta' aman bhâdhân kaulâ, hu, dâ' ka awadduhum, ayyas'a, dâ' ka kodhu berusaha, èngghi, awadduhum nèka, bidami, kalabân matè'èn kaulâ, maghâgghâr dârâ kaulâ. Ila sultanin, èlaporraghi dâ' ka rato jairin sè dholim. Anèka dhâbuna Imam Sufyan Ats-Tsauri. Dhâddhi patako' yâ mon ka rèng alèm, tako'. Tako' mè' patè'èn. Rèng alèm bânnya' sè matè'èn. Bâlân ghi kan? Sè nangkep-nangkep rèng Islam bânnya' dâri kèyaè kadhâng kan ghi kan? Nah, lèbât nèng pamarènta sanèka lè. Nèka dhâbuna kanto nèka ghi. Dhâbuna Imam Sufyan Ats-Tsauri. Kaulâ sanèka. Ompamana kaulâ nèka bertentangan bân sèttong orèng, dâri bâdâ orèng alèm, 1000 orèng alèm. Sèttong sè palèng èkacintaè kaulâ, bân sè palèng cinta ka kaulâ. Nèka orèng sorang. Angghep jhâ' mola'an nyamana Muhammad. Muhammad nèka, Kèyaè Muhammad palèng cinta ka kaulâ. Kaulâ palèng cinta ka Kèyaè Muhammad nèka di antara 1000 ulama. Kèng kaulâ pas andi' perbedaan pamangghi. Enca'an kaulâ dhâlima nèka manis, enca'an ghânèka sè palèng senneng ka kaulâ, bân sè palèng èkasennengngè kaulâ. Dhâlima nèka cèlo'. Kaulâ ta' aman, tanto ko' mè' pas èpatè'èn ghârâ-ghârâ ghânèka, kowa. Nah, ghun polana bhidhâ pamangghi. Ghun polana urusan dhâlima. Kan, ya kan? Napa polè urusan pèlèyan, ya kan? Awo, acarok mompo. Naudzubillah. Anèka Imam Sufyan nèka sè madhâbu nganèka. Makana tè-ngatè ka rèng ulama. Jhâ' ngoca' can kaulâ nèka, kaulâ kabâjhi'ân dhâggi'ân nèka. Dhâbuna Sufyan Ats-Tsauri. Kaulâ ghun panyambung lidah maca kètab. Napa? Minhajul Abidin. Empèyan mon ta' enga' Imam Sufyan Ats-Tsauri, enca'an kètab Minhajul Abidin, sanèka sampèyan, kan? Anèka ghun polana bhidhâ pamangghi, enca'an Ca'tongnga dâlimma nèka manis. Ca'tongnga dâlimma nèka kan jhât padâ bâdâ ghi. Bâdâ dâlimma nèka manis, bâdâ sè, tapè dhâng-kadhâng ghârâ-ghârâ bhidhâ pamangghi nèka bisa sampè' ngalallaghi dârâ. Artèna bisa sampè' matè'è. Nèka carana أن يسعى بدمه إلى سلطان جائر, ya kan? Dhâddhi, cara alaporraghi ka napa? Ka pamarènta sè dhâlim, pas èto'-koto'è, pas patè'è, pas patè'è. Patè'è, patè'è. Ya, ta' kèra pas ngoca' nga' nèka kèng ghun palèng ngangghuy bhâsa nèka, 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 sampè' dibunè ka moso jâ mola, sampè' dibunè ka bâji'ân, sampè' dibunè penjara, sampè' dibunè pas èpatè'è. Anèka bisa terjadi macam panèka, nèka hasud. Napa, amin. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.